¿Qué tal, Stormers? Bienvenidos a otro vídeo. Sé que me lo habéis pedido mucho, pero finalmente tengo aquí mi chaleco, el CPC de TMC, y vamos a hacer una review, vamos a enseñaros tal y como viene de serie y como lo tengo yo. Este chaleco, el CPC Combat Plate Carrier de la marca TMC, es una copia del conocido CPC Cage Plate Carrier de Cry Precision, pero con una calidad menor, más accesible al Airsoft y sobre todo también un precio también inferior. El color del multicam es el de Cry, no es rosado y realmente se ve muy bien acabado. Además, estos tipos de chalecos llevan un sistema de ajuste y de colocación que están muy bien. Bueno, esta es la parte frontal, que hay velcro, hay un canguro en la parte superior cerrado con velcro, que bueno, que es, aparte de traer unas tiras de recambio para los tirantes, viene con gomas internas para poner bolis, pilas, todos estos, cualquier cosa que no quieras que se mueva dentro del bolsillo. Además, otro canguro, este ya el normal, digamos, para los cargadores, que viene aquí con unas gomas sujetas para que usen como de tiradores para los cargadores, que no salgan. Y la parte trasera lo mismo, mole, y arriba velcro. Además tenemos estas dos cremalleras a los lados, que es para el juego de paneles, para poder intercambiarlos rápidamente. ¿Cómo se abre el chaleco? Muy sencillo, es como un JPC, se levanta la parte frontal y luego hay pues dos tiras hacia los lados. Además, el chaleco tiene un segundo ajuste para poder abrir estos laterales y que el chaleco no se te abra por completo, que serían estos que van aquí dentro con estas tiras. Luego, además, los dos tirantes, uno de ellos lleva un clip para poder abrirlo también, de modo que te facilita la manera de ponerte el chaleco. Te lo puedes poner desde un lado, desde un lateral, sin tener que pasar la cabeza ni nada, simplemente metes un brazo y ya cierras tanto el tirante al lado del cuello y el lateral cerrándolo así por completo el chaleco. Además, en el interior lleva un juego de almohadillas para mayor comodidad. Son almohadillas que se pueden mover de sitio simplemente con velcro. Y el sistema no forma parte del chaleco, sino que va aparte, va como cogido, anclado por velcros. Esto lo que le hace es que el propio sistema se pueda mover dentro del chaleco, ¿no? Va con un sistema de gomas, de modo que si yo tiro con estas gomas, el entrelazado hace que las almohadillas o todo el juego se mueva, se junte más o se abra más, que así se adapte mejor a cualquier cuerpo, ¿no? También tenemos almohadillas por los laterales. Y los cables que sujetan todo este sistema van aquí con velcro en los tirantes. Aún así, yo sustituí estos cables porque la utilidad es bastante nula, pero sí que es verdad que se salen con facilidad. Entonces yo lo que hice fue sustituirlo por bridas, porque es mucho más cómodo, mucho más resistente y no se está saliendo constantemente ni es tan molesto. En la parte frontal izquierda llevo unas tijeras de médico, simplemente atrecho, a menos que necesitemos cortar algún tipo de venda, y en la parte frontal uso el canguro para guardar mínimo 3 cargadores de M4. Luego además tengo 2 pouches individuales que también sirven para cargadores por si quisiera llevar hasta 5 cargadores, o si no los uso pues para linternas, para cualquier otro artilugio. Luego llevo un torniquete también de atrecho y nada más en la parte frontal. Luego arriba 2 luces químicas, que ya es típico en mí, y en el canguro superior lo que llevo es una libreta, en este caso esta es impermeable, y un bolígrafo pues para apuntar briefings, cualquier cosa. Además llevo 2 pequeños mosquetones, uno es una brújula a la vez que termómetro, simplemente pues si necesitamos saber la dirección en algún momento, y la temperatura pues mera curiosidad. Y luego un mosquetón de abertura fácil, que es donde suelo colgar los guantes o el casco en el momento en que estemos en reposo. Lateral derecho, un cuchillo en la parte interna del lateral y 2 pouches de granada. Yo llevo las granadas a la derecha, dado que soy zurdo, entonces la mano que se me queda siempre libre a la hora de buscar algo es la derecha, así que los pouches
útiles en la derecha. Y en la izquierda pues, nada, porque justo queda el holster, que me quedaría en la cadera izquierda. Lo que sí en la izquierda llevo es el radio, pero en el bolsillo interno, como os digo, porque queda tan ceñido, queda tan pegado al cuerpo que apenas sobresale ni me molesta. Y luego además aquí hay un bolsillo lateral por si tuviera que guardar mapas o algo, que queda bastante accesible. Parte trasera, un pequeño pouch, tanto para móvil o como para mapas o tarjetas que necesite. Y luego la espalda. En la espalda llevo uno de los paneles, hay diferentes intercambiables, en este caso llevo la mochila, que lo que es un admin pouch en la parte superior. Y luego si abrimos pues hay diferentes espacios. El primero y el más básico es para una camelback. En mi caso llevo una camelback normal de 3 litros. Obviamente las tiras llevan los velcros para el conducto que vaya hacia adelante y que no vaya suelto. Y luego otra segunda cavidad donde solemos guardar lo que necesitemos. Comida en caso de milsim, banderas en partidas, granadas que no vaya a usar yo, etcétera, etcétera. Y lo más interesante de estos paneles, tienen una cavidad interna, además de las dos que ya traen, pero antes de la del chaleco, entre el chaleco y digamos la mochila, hay una cavidad interna que junto con este espacio que se abre, que se forma como de calcetín, deja mucho espacio en la espalda. Ojo, no te toca la espalda porque antes tienes la placa, o sea, tú no notas nada en la espalda, pero en esta cavidad tienes para colocar tenazas, cizallas, la brecher, ya os he enseñado alguna vez por redes sociales, pero vamos, si tuvieras que llevar una herramienta, martillo, lo que fuese, lo meterías en este hueco que la verdad está tope de bien. Como veis, las cremalleras es el método de colocar y sacar los paneles. Sí que es verdad que luego hay un par de enganches más, pero son con clacks. Pero el sistema es con cremallera. Una asa con velcro, por si tuvieras que arrastrar a un herido o algo. Y luego en mi caso llevo lo que es un enlace, un cable enlace con una antena plegable dummy. La llevo dummy porque no es necesario una antena tan grande con el Baofeng. Sí que es verdad que Citro, nuestro radiooperador, lleva esa antena real y le da uso desde su Baofeng, pero bueno, el resto no hace falta. Deciros que tanto la existencia de este chaleco como sus configuraciones, pouches y bueno, algunas cosillas que hemos ido implementando en nuestro equipo, tiene gran parte de culpa a RN4 Anakin. Es un chico que sigo por Facebook e Instagram, que es de Corea me parece, pero la verdad es que os invito a que paséis a verlo. Es una pasada su calidad de fotografía y todo lo que llega a tener. Y bueno, a raíz de él fui viendo todo lo que subía y me fui interesando y he llegado a hacerme con este chaleco, con su configuración, etcétera. Y nada más, esto ha sido todo. Si os gusta realmente el chaleco, que sepáis que lo podéis encontrar en weapon762.com. En esa web, dado que nos sponsoriza, tenemos un código que es el de STRM-Weapon762, que si lo introducís a la hora de comprar, pues tendréis un 10% de descuento. Y nada más, esto ha sido todo, espero que os haya gustado el vídeo y nos vemos en el siguiente.